Yes! Four! Yeah! Let's go, Waray! Let's go! Let's go, Waray! Go, Tek! Iba-iba yung change. Iba-iba. Para may ano, may blending. Iba yung Ref, your call, ref! Let's go, Waray! Oh, we're, boys, even, we're just helping them. Literally, wala akong second. Bro, you're so easy to see. Let's go, side out, girls, side out. Yes, nice. Amazing. Pancakes, pancakes, pancakes. Nice one, nice one. Double. Nice hit. Hey. Side out, girls, side out. Let's go, Waray! May pahabol. Free ball! Let's go, Waray! Nice serve. Let's go, Waray! Muna ka muna sa mga sante. Para pwede na. Ay, hello! Let's go, Waray! Let's go! Let's go, Han! Mga gilay tao. Last game yata. Penguin! Penguin daw! Let's go, Chase! Let's go, Waray! Let's go! Nice one! Let's go, Waray! Let's go! Nice serve! Let's go, Waray! Let's go! Yes, Casey! Yes, yes, together! Yes! Nice, Casey! Reset, reset. Waray, let's go! Let's go, Waray, let's go! Asan, Sunny? Yes! Yes, Casey! Yes, Chase! Diba? Pass, pass, Case. Yes! Good adjustment, good adjustment. Let's go, Waray! Let's go! Go, Waray! Oh, sorry. Next one, next one! Hey girls, let's go! Kill it! Let's go! Side out! Eat 'em up! Hey, it's okay! Hey, Casey! You're right, you're right! Smiles up, Casey! Head up, head up! Yeah, you got it! Yes, that's the one! Yeah! Hey, you're all good, girl. the seconds. You're good, you're good, you're good. And may pass. You're right, you're right. Next one, next one. Kapit, kapit, last two, let's go. Let's get a pass. Tie. One by 1 point. Go, girls! Hey! Let's go, Waray! Points. By point. By one. By 1 point ba? Let's go, let's go. Let's go, boys! Boys, it's up, boys.